Sok na hatong ni kai tong nai ke lai sma kana pakai to hai hai ini en no katar pada tangai tongka tini ke pori nai ha bagara chapter 1 ni 9 din tin pori nai beba kok thoros ya tongo Sinai hatayo Elia bugra ahab bini bihi Jezebel no Elia klai ma as hamurobni kokno tai balni beba gai rokno bahai ke sengbai tanai butharoi paikha sawi khana rekha Jezebel Elia no hai nai kok kacharoi rohorkha angno no khnao jara ono nang diari rokno butharmani haike no butharia hangke mutai rok ano buthar thung Elia omo hai nukhe no kirjakha tai bo thangna bagoi kharka bo ha judai ni Beersheba o thangkha tai bini seleng no aro no klangai thangkha tamo khe bo sakpang khe sapong himui hasing panthor twikhe thangkha tei buphang hangsini saklomo khe achugui kha tei thaichitwng hinui hai hinui suri saka wngkha tei nanglia subrayung tabu ano tlangsidi angbo ani chusongni slai kaham ya heke bo buphang saklomo rokoi mukrui thangkha tei achomsa suwari khoroksa phaiui bono tangoi hai hinui safaikha basadi tei chadi heke bo ayang uyang nasika tei nukha bokhorok gana o awan lepsa tei twi ni khuri thaisa berajak bo chakha tei nungkha tei hai no hai rokophi kha chubarayung ni suwari haino hai phaiui bono saktangui hai hinui safaikha basadi tei chadi wngya khe nwng lama himna bagui belai no wngjaknai heke bo bachakha tei chakha nungkha tei a chamung no chaui bo nokha sal brisi horsal himui kaitor ni hatai herob jora thangkha aro sogui khe bo aro tongna bagui hakor kaisa o thangkha tei aro no horsa tongkha achomsa subrayung bono hai hinui saka Elia nwng oro tamo khlaiui tong heke bo hai hinui saka subrayung kwplaisa kaitor ang nini bagui bwswk se bwkha nangjak hai phano Israel borok nwngbai swmai rwjakliya nini yak rok swbaikha tei nini diari rok no sengbai tanai buthar baikha ang simi se tong rwksio tei borok ano butharna nai tonglaikha bo hai hinui saka ongkhorui hatai saka thangui subrayung ni bwskango bachaoui di afuru subrayung ayang twikhe thangui tongmani tei bini bwskang twi nokbar kotor hatai rok no khaknui khe phekokha tei holongthai rok no swbaiui pondrik khlaikha phiaba a nokbar o subrayung kwrui nokbar kotor ni yagulo khe bangla kotor fakya phiaba subrayung arobo kwrui bangla thake no hor paikha tamo khe a hor o subrayung kwrui hor ni ulo khe serek khe khorang hai khnakha abono khnakhe Elia bini ri bai khe mwkhang kholobwi ongkhorui hakor ni dugulang bachaoui kha afuru khe khoroksa kaisa bono hai hinui saka Elia nwng oro tamo khlaiui tong heke bo hai hinui saka ang sengkrak rokni subrayung kaitor ni bagui bwswk bwkha rwjak tamo khe Israel borok nwngbai swmai tangma swbaikha nini hai rok no swbaikha tei nini belai diari rok no sengbai tanai butharbaikha ang simi se karjak tei
ano bo butharna bagwi nailekha eke subrayung bono hai hinui saka thangdi Damascus o hapar bukjao thangdi tei nwng aro sogui khe Hazael no Syria ni habukra chongdi tei nwng Nimsi ni bwswla Jehu no Israel ni bukra chongdi tei Abel Meholah ni Shaphat ni bwswla Elisha no nini yasku o diari chongdi omo hai wngnai Hazael ni sengni yok khe Jehu bai butharjaknai tei Jehu ni yakni yoknai no khe Elisha butharnai haifano ang Israel rok ni bisingni no ani kok narwgnai rok tei bal mwtai rok no khulumya tei takjak mwtai rok no motom suya abo hai khorok chini sai Israel no kwthang narwgnai. Elijah ringjakmani hwnkhe bo aroni kutuloi thangkha tei Shaphat ni bwswla Elisha no bojro jor chwnui musukrok bai khe alrwui tongma nugui kha bo khe bini bwskang ni jor sisani ukulok ni jor chinui rok bai khe alrwui tongo hwnkhe Elijah bini gana tui laiui thangkha tei bini dulai no nawui Elisha ni sakao phunui rwkha hwnkhe Elisha bini musukrok no yakarui Elijah ni ukulogo khachigui thangkha tei hai hinui saka ani amo bai aphano paithakni bagui motom subui phaigrana hwnkhe ang nwngbai baksa thangnai Elijah hai hinui saka kifilui thangdi ang nono kasuya hwnkhe Elisha bini aroni kifilkha tei musuk jor sanna kha tei aborok no ratharkha tei aboni horbag rok no khe bol swnamui bahan no rwkha tei borok rok no rwkhe borok chalaikha hwnkhe bachawui thangui Elijah no rwktharwi thangkha tei bini celeng wngui kha.